Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de Series basados en el libro. Me cubrí la cara con las manos y lloré porque nunca había estado tan asustada en toda mi vida. Nunca sentí que mi corazón se rompiera en pedazos porque nunca antes había amado tanto a nadie. Eso es genial. Esto es bueno. Estaba muy asustada. Me limpié las lágrimas y miré a mi gemela, que también lloraba. Aún. ¡Oh! casi lo logro. Solo un poquito más. Y entonces mi gemela también cayó al suelo y lloró mucho de ira. Golpeó el suelo con los puños como si quisiera romperlo, porque estaba muy enojada porque las cosas no iban como esperaba. Me arrastré lentamente hacia ella y la abracé con fuerza. Ella aceptó mi consuelo y tiró el arma no sabía lo que estaba pensando pero estaba agradecida de que no hubiera hecho algo tonto por ira fue como si escuchara mi súplica una súplica que nunca había hecho desde que nacimos por favor llévame a casa no quiero estar más aquí aún vámonos a casa no le digas a mamá lo que hice hoy mm, no lo haré vámonos a casa nos ayudamos mutuamente a levantarnos y caminamos hasta el coche. Asumí el papel de conductor. Metaví caminó detrás de nosotras y me agarró mi muñeca. Nos miramos a los ojos como diciendo, ¿nos volveremos a ver? ¿Nuestro amor será el mismo? Esas eran las grandes preguntas que me hizo Metaví. Miré a mi amante y solo pude llorar. No sabía qué sentir en este caso. Era como si hubiéramos llegado tan lejos. Nos abrimos y fuimos completamente honestas, pero parecía que no sabíamos nada. Metaviera era esa abogada, y fui yo quien les dijo a mis amigos que destruyeran la vida de alguien, que resultó ser Metaví. Me voy. Nos miramos fijamente durante mucho tiempo, antes de sacar la mano del pequeño del dobladillo de mi camisa y sentarme en el asiento del conductor. No podía estar más preocupado por alguien además del miembro de la familia. Aunque no tenía una buena relación con mi familia, no podía darle prioridad a alguien que acababa de conocer por mi gemela. aún también era débil en ese momento y tenía que atenderla primero. Cuando llegamos a casa, Cosol llamó porque me había presentado a nuestra cita. Al final mi amigo no pudo guardárselo más y me lo contó todo me dijo que meta era la abogada del agresor de Ben sí cosol confirmó que lo que dijo a ove aún era cierto le hicimos esto a Metaví. cosol me había dicho antes que creía que la pequeña mujer le resultaba familiar de alguna manera simplemente no pensamos que el destino me daría esta carta no fue hace tanto tiempo por qué no pudiste recordarla al principio Solo pensé que me resultaba familiar, solo la vi de lejos en la corte. Además, ella usaba anteojos en ese entonces, pero no los usó cuando nos conocimos recientemente. Por eso no recordaba quién era ella, solo que me resultaba familiar. Solo se dio cuenta de quién era ella porque pasó a ver a la familia de Ben y el padre de Ben recordó el nombre de la abogada que fue en contra de ellos. ¿El nombre? Metaví hizo que Kosol buscara más información y llegara a la conclusión de que era la misma Metaví. ¿Qué vas a hacer ahora? Nada, no quiero pensar en esa hora, hablaremos más tarde. ¿Está bien? No estaba lista para hablar con nadie, me acosté en mi cama, me abracé y lloré. Siempre había oído que el karma te castigaría cien veces más que tu pecado. Y probablemente estaba pagando tan caro como lo estaba metaví en ese momento. Ay, aoveaum, abrió la puerta y entró a mi habitación con una almohada en brazos. Ella me miró con sus ojos hinchados. Ella había estado llorando tan fuerte como yo, ¿sí? ¿Puedo dormir contigo? Ajá, ¿ah? Después de decir que sí, la gemela con la que nunca había realizado ninguna actividad en los últimos 30 años fue a acostarse a mi lado y me dio la espalda. Podía decir que aún no estaba dormida, pero no me atreví a decir nada porque no estaba segura de si quería hablar ahora mismo. Fingí ser tú después de estar con ella durante seis meses. Mi gemela habla de repente, lo que me hace hacer una pausa. ¿Por qué estás hablando de eso ahora? Quiero aclarar las cosas contigo, quiero que sepas que no tenía intención de fingir ser tú y que no soy tan mala persona. Solo me enteré de todo cuando MetaVime me contó sobre cómo nos conocimos y eso me dolió profundamente. Así que hice algo tonto como pretender ser tú. También te odié más cada día que pasaba. Ajá, sentí que este mundo era un infierno. ¿Por qué todos se enamoran de mi gemela, aunque nunca haces nada bueno por este mundo? Como hacer el bien no me sirve de nada, sería tan malo como tú. Así que fingí ser tú y me aproveché de Metaví. Asentí con la cabeza. No quería involucrarme emocionalmente porque ya estaba en el pasado. Aove aún tenía todo el derecho de estar enojada y odiarme porque yo también lo estaría si fuera ella. Recibiste mucho de ella. Bastante cantidad, y cuanto más recibía de ella, más odiaba. Recibí tanto que merecía el odio, pero Metaví nunca me menospreció. Ella solo preguntó, quiero más, eso me enojó aún más. ¿Realmente no quería su dinero? No soy una persona codiciosa. Puedo ganarme la vida. Solo lo hice porque quería que ella te odiara. Pero no, ella te ama demasiado. Está locamente enamorada de ti y eso me lastimó. Mi gemela menor se quedó callada, como si hubiera burbujas a nuestro alrededor. ¿Tú también la amas? Pregunté porque quería romper el silencio. Yo también quería saber la verdad. Aoveamun se encogió de hombros y respondió casualmente: No estoy segura, pero ella fue la primera persona que me miró con ojos amorosos. Nunca he tenido un amante. Ay, desde que nací, me estás tomando el pelo. Estaba realmente sorprendida. No eres mal parecida. Pero no soy tan hermosa como tú. Creo que en el fondo sabes que la gente nos compara todo el tiempo. Pero creciste y te volviste hermosa. Y estabas en una relación con el dueño de una aerolínea. Eres la única que podía hacer eso. Aove aún se quedó en silencio después de que dije eso. Fue como si hubiera atacado su punto débil. Entré en pánico y me giré hacia mi gemela, que estaba de espaldas a mí. Aún así no sabía qué hacer. Bueno, intenté encontrar las palabras adecuadas para consolarla, pero ella agitó su mano para evitar que hablara. Todavía de espaldas a mí. Está bien, puedes hablar de eso. Lo que le pasó a Pau todavía permanece en mi mente. Su muerte no fue toda por culpa de Metavi, también fue por mi culpa. AoBeaun oh, se quedó quieta por un momento. Noté que se estaba secando las lágrimas. Escuché que estabas peleando con él por el control del volante? Sí.